Okay, hingke bahai tongbai. Tini jing salanya Tripura je current situation choli tong mani kok rong tiyei. Narak to samani man maikena ajkal tam choli tong. Bokhorok fate jak photo rok, bujagi lengi klai jak photo rok, nok kham jak photo video rok, gari sok jak photo rok, tei yak tan jak bhok tan jak photo rok nomang sa ajkal nugi tong siwo. Hingke afor no kari bo Facebook te WhatsApp status rok nugo. Baksa borok rok Bubagra no choli jagai kutuk jak rok, gallery jak rok. Hingke faidi sida main point thangla sinai. Puila kaisa bakchud WhatsApp status ne hoite suru khailanyai. Hai phone ang bini mungno phunukli yaw jagao do. Botam sakanai de. Sing se bat par bula la chiake buni jaga no nijini jaga hin segna nai tongo. Tripura haba borok nise. Jingba ulo burmani phaimase. Thuro jingle la chiano. Buni ha no nijini ha hini sawi tongo. Bini omo hai status nugui. Ang bono pura khi chanai haima tongjak sukka. Ihe nung bo buko nukaino ama ke sijak rok. Jodi nung kunu nang nungya buk rogo. Amo hai nugui rogo fan tongka mane no. A book writer fra faltu. Tei entity prasang nai. Omo hai kogrong oto sabo bisisa. Abon rok bo kaham keno saimano. Tik no tiprasrok agiwo ono jagani phayoi. Tabuk chung jetong tongma jagao sokpaika. Hai phana afro Tripura kep tongnai kirei. Just tiprasrok simino. Afro u amorok Tripura phaya ko buji khada. Borok bufru Tripura phai tei tangai phai. Abo whole India ni joto borrongo saimano. Nini onang nungya logicless kogrok jagao choliya buji khada. Jefru phana omo hai kogrong sana sekang kicha hisar rok naya koi sade. Hai no nang nungya atra patra kok sa chama bai chugya buji khada. Hinke Anisha debroma hinei kaisa Facebook ID bai Bubagra no gallery marongo to onorok joton nukbai khina Bubagra no onek bukhuk sitra tei kutuk khabo arni bisingo kaisa phunuk nai rok no bosaka haifano pulani word no ang read khelia do Bubagra nung tamuri manka nung thina ka suka daily thangya henke nung thinai bini o daily spelling nukma ba nang semanka a borok pura anpad kawar hinei daily spelling no sese sare wi semanya header pod musuk chirai bo aske gada class 3 4 na cherong sepancha hamlia henke omo haikene kubangma Bubagra te kutukha Anisha debroma hinei Facebook ID bai pia ba Facebook ID ingka farzi fake profile photo bo fake mung bo fake gender bo fake henke o brunya asul mung tang salia haifano o je Bubagra no kutukna amo boya iko khanawi na debo tam saka dara ko ka hasi bui fake account khai Facebook thung jo hani dipiro ru nya ingtai bui photo rong narang bai nya stida sori ui tong ma joto no bunani am hai ro khini nya ke school go thanani lasima hai tong ha yam tai Hanke clear mai kana ble o fake account no thingnai bo ungka khorokta chela se do bini mung ungka bapi abo bini Facebook link no kaham ke check kene kana saiman thango nai bai dei ko tiprasa.bapi bobo jagani bong khablang saiman leya haifano tirik abo saiman thanai haram jada musuk nini asung saus tong kan ke ninga asung kutukna mu chung kan ke nini original ID bai photo sore wi kutuk mai de hino aro hudda khoroksa innocent burni photo no use khayei buino bejalo khiglai tong khna de nini amo hai sasta chalak rongrom na bagei 5 minute no kafi buji khada ning to asuk bano sak no bahut chalak jak tong terkhna yang ke bole boha kor thena ni lati ase dakti no manjang na ja head report nini omoto kaisa crime siklayo manjak khangke nung to pro jail soginai afruno te ke phan banjiri magalak buji khada abuni bagine omo hai kamrong no khaina sikang 1000 bar wan chukde nini bagi obri tabuk kebama borok ba kutuk jagi tongo number leak khajagi tongo henke bini mental health bom hai ingkhna nang wan chugi dinai abuno karibo ajkal Facebook te WhatsApp rogobo kebama fake rumors rok sarok jagi tongo tein rok bojeton nukbai khna kaisa yak tu gutan jak photo viral mani je khwai tula sikogo wansa bai tanjago hinai a photo no kebama borok no status relaikha fieva a yak tu gutan jak photo ambo kaisa fake no farji no a photo bu jagani jani bungkha butang kam ke saiman ya tula sikogo violence leka thik no hai phana amo tula sikogo tanjang photo ya officially khwai district police ni hoite sakla dija kam fake hinai omo hai ke bc fake news spread khele ken ki tamngo saideman temporary internet ban ke rijaknai internet ban ning manu lo jingno cost man nai abuni bagino official news khna sakang je kuno atra patra photo rok no share khailai urta pati laide hengete kaisa kok under audience rok no tini ang roast video se upload khna tongmani haifan ang khailia tangi inke omo hai situation hamya rogo ang entertainment video bhai ki upload khainai